Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 21 hari bulan 5, begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU dikarap nitiaka singkang enggau pengawa Perintah Sarawak ti ngambi bagi nyaga sereta ngetanka pemanah rampa menua. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah sebagi ari tuju Sarawak ianya numpu ngagai teknologi renewable energy baka hidro enggau gas hidrogen ti ulih mulai ke pemanah rampa menua. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah tiap bengkah agensi patut nemu sereta nitiaka pemansang kemaya hari ti betapi enggau penanggul ubah gaya hari. Ia madah Sarawak mega patut megai tanggung pengawa ngurangka penyampau gas karbon ke dilepas ngagai angin ti mai empas ke enda manah ngagai gaya hari enggau rampa menua. Tegalnya ia ngarapka DBKU terus cakah nyadika Kuching bandaraya ti bersih, manah sereta likun. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami Ramah Tamah Hari Raya Aidilfitri DBKU di Kuching demalam. Mayuh enggau masuk sereta sukung ari sektor kompeni luar endang beguna amat dikena ngemujur ke projek ti bepelasar ke raban bangsa. Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Pengelandik Datuk Roland Sagah Wee Inn madah kebuah alai pihak laban kompeni luar deka mai produk ti belalau ke rampa menua ngagai mensia mayuh dikena nyukung sereta ngemansang ke dagang sida. Datuk Roland madah ke buah penemu ngemansang ke biodiversiti deka nyadi ke contoh ngagai raban bangsa bukai udah projek ti dipejalai nyapai batang tuju sida. Bejaku ba pengawa nyain sempekat berkongsi penguntung Letsara, Datuk Roland Sagah madah ke projek keterubah ti disain ba tahun 2019 ti dipasuk 5 raban bangsa udah mansut ke hasil. Ngena cara ngomodelnya raban bangsa diberi kuasa ngebuan projek kelimpah ari nambah ke penatai pemisi ngena cara nerenak utai tumbuh kau nyarap minyak pati. Ba edisi kedua, pengawa nyain sempekat berkongsi penguntung baruh projek Litsara begulai ngau Palan Mayuh Bengkah Biologi Sarawak SBC tu ti dipasuk 6 raban bangsa ianya raban bangsa Bidayuh ari Kampung Kiding Pedawan, raban bangsa Kelabit ari Pak Ukat, ngau P. Lungun di Bario, ngau Lun Bawang ari Long Telingan di Lawas, ngau Long Rusu di Bakalalan. Sida tu deka bulih 3 bengkah untung ari sukut ngangkat ke pemanah ngau bebasa ke hak raban bangsa ngagai hasil biologi sereta penau asal ke bekaul dikena nentu ke perkara ke dipekongsinya hendak berciping ba untung belanja ngau ukai belanja. Pengeraminya diatur ba SBC Jalai Puncak Borneo sereta dikemata ke Datuk Roland Sagah ngau Sekretari Perintah Sarawak ke mega Chairman Kaunsil Mayuh Macam Biologi Datuk Amar Jaul Samion. 7 ikut lelaki rakyat menua luar udah ditan Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia Maritim Malaysia ketegal bot ke dikena sidak ngerencah pelantar minyak tinadai diwan orang bak barat laut Tanjung Kidurong Bintulu urung pukul 12.05 tengah hari. Kena hari 4 tu tadi, Direktur Maritim Menua Sarawak Laksmana Pertama Maritim Zain Azman Mat Yunus madah pansik tumu ngayan ke sidanya nyengkau jurungan ke berumur 22 tahun nyentuk ke 40 tahun ngerusak perengka serta curi barang bak pelantarnya. Bejaku ba om pengarang berita di Kuching, Laksmana Pertama Maritim Zain mega madah ke sidanya hendak mujur ngayan ke sebarang dokumen pengelala diri lebuh ke diperesa. Sidanya ditangkap dengan Ops Pelantar Mirah 1 2022 ti dipejalai kena munas ngau nagang orang ngerencah pelantar minyak ke nadai diwan orang sereta nentu ke kandang tasik menua selamat dua berjalai ke pengawak ngulih ke minyak ngau gas. Lebih kurang pada jam 10.30 pagi 19 hari bulan Mei lah berlakunya. KMRA telah mengesan sebuah bot nelayan asing yang tidak berdaftar dan KMRA telah mengambil tindakan untuk menahan dan memeriksa bot tersebut, namun telah berlaku kejar-mengejar lah yang mana bot tersebut enggan berhenti ya. Dalam tempoh semak 2 jam, KM Arau mujur ngelampat serta ngetu ke bot sidanya ke Tegal dekat Mersa. Kes tu dekat dipansiat ni ke Seksyen 378 Akta Kanun Keseksaan ke Tegal Encuri ngau Akta Kawasan Larangan dan Tempat Larangan 1959 Akta 298 ke Tegal ngerencah pelantar ti udah ditetap ke nyadi palan ti hendak dikemendar ke tama. Iya madahka kes tu keterubah iya nyadi ba platform kandang tasik Sarawak ke alai raban Maritim Malaysia enda empelita enggau kes jenayah enggau enchuri asil menua. Betemu baru. Raban bansa Dayak di menua tu dipinta ngintu pengerami Gawai Dayak enggau semangat keluarga Malaysia sereta begulai sama enggau bansa bukai. Sapi Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Mohamad Razi Sita madahka pekara nya beguna bendar kena ngetanka pengelantang enggau semangat berakup antara pupu raban bansa di menua tu. Iya madah kebuah alai piak laban Sarawak menua ti chukup betuah laban rayat iya ngintu mayuh macham pengerami ngujungka tu meri empas ke chukup manah kena ngerapitka kaul antara pupu raban bansa ti enda sama adat enggau jalai pengarap. Razi mansutka jaku tu ba pengawa alai bejadi Komuniti Keluarga Malaysia enggau Pra Gawai Kampung Sungai Laru di Kuching. Iya mega bisi bendar pengarap enggau Komuniti Keluarga Malaysia iya nya buah penemu ari Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri ulih mai rayat sama mansang sereta negapka ekonomi menua udah ti napi penanggul ketegal Covid 19. Ba pengerami ke sama, iya ngelalau raban bansa Dayak ti deka ngintu Hari Gawai seruran nitihka SOP ke udah ditetapka Taja berasai gaga ati sepengudah dua taun enda ulih ngintu pengerami nya enggau besai sereta chukup rami. Program Bazar Gawai Dayak ke diatur baru nerima sambut ke chukup manah ari mensia mayuh. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir, Datuk Hasbi Habibollah madah, tu ulih dipeda lebuh 40 buah gerai ti nyual mayuh macham produk enggau barang pemakai ari menua tumpu masuk program tu. Datuk Hasbi madahka program Bazar Gawai Dayak nyadi siti awak enggau peluang dikena ngerapitka kaul kelimpah ari mulaika pemanah ekonomi orang ba menua nya. Iya ke mega Kaban Parlimen Limbang mansutka jaku tu udah ti ngulu pengawa bejadika Bazar Gawai Dayak ba Pasar Medamit. Ba pengerami ke sama, iya mega bisi nyerahka RM30,000 ngagai Komiti Tamu Medamit enggau geran ninting taun ngagai 57 buah rumah panjai. Bala apai indai dipinta bebasaka pengajar enggau sekula dikena nentuka pengawa ngajar bala anak dipejalaika enggau manah. Ulah ti ngeletak atur enggau nadai meresa dulu lebuh bala anak kena ukum pengajar mega tau ngenataika penanggul sereta meransang nembiak jai ulah. Bejaku ba pengerami Tautan Kasih Sanjung Budi ke diatur ngena saup bala apai indai enggau raban bansa PIBK Sekula SK Sungai Bukit Balai di Bintulu, Kaban Parlimen Ulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong deka ke bala apai indai nembiak sekula meruan begempung enggau sida pentadbiran, pengajar enggau pengereja pengawa ba sekula nya. Apai indai nembiak kerejasama kitai. Kesatu pinta aku enti bala suba iya munya. Enti anak dia palu orang oh ngigang apai indai ngagai sekula ka mukut cigu. Tang enda nanya. Enda nanya dulu nama kebuah anak iya dipalu cigu suba. Cigu malu iya laban anak nuan nadai disiplin. Mukut pechah ke jendila, mechah ke kabut endur sekula. Kati ku cigu enda nganu deh. Laban Endur utai dia nya pekakas sekula pekakas perintah. Udah anak dia anak orang bukai nguna nya ila. Pia ku aku. Nyadi nya alai lebuh enti cikgu nganu anak kita kita pulai kin baik patut terima kasih ngagai cikgu. Terima kasih ngagai cikgu laban dek nganjal anak ku awakka anak ku disiplin. Pia ku kitai. Kelimpah ari nya iya ngarapka bala apai indai betatika isu nembiak nadai sekula sereta nentuka bala anak sida nurun sekula enggau seruran nitihka atur ke udah ditetapka Opis Menteri Pelajar Malaysia. Ngenang pengawa bala pengajar baka ba SK Sungai Bukit Balai, Datuk Wilson madah taja infrastruktur ba sekula nya enda menyana, tang sida majak bebendar nentuka bala nembiak mujur ba pekara pelajar enggau kokurikulum. SK Sungai Bukit Balai bisi 323 murid sereta 37 iku pengajar enggau raban pelaksana ti tebal agi ari Iban, Kayan, Kenyah enggau Penan ke diau di Tubau. Sukan hoki iya nya lumba enggau main ti chukup tebilang ba sekula nya nyentukka suah menang kenyau berapa taun ke udah lalu sereta udah ngadaka pemain ti ngarika Sarawak enggau mega Malaysia. Kena mantu sekula tu, Datuk Wilson ke mega Chairman Palan Pengelikun enggau Pengerai Pengereja Pengawa Bangsa madahka geran ke projek mesra rayat ti RM60,000 disediaka kena ngaga jematan ke sekula enggau nyeruri padang hoki. Ba pengerami nya mega bisi ngintu pengajar enggau pengereja pengawa sekula ti deka pinchin iya nya Penolong Kanan Hal Ehwal Murid Buyong Banda enggau Benedict Angi Elin. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Terus nyaga pengerai diri empu enggau pangan diri sebilik ngambi enda kena rampit penyakit COVID-19 sereta seruran bekenaka sengkabung idung enggau mulut lebuh ngelawa palan mensia mayuh. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.